Kalau musim paujan ko mah, ha, ati-ati lah, manjadi panyakik dek kada, dek tukak, dek panu, dek kurok, baa lagi indak kalua lambok, bapasuan jo pakai kan. Tu kata-kata karampang kada. Lah kata-kata kan, digawek je tu mah manjadi barang ko maruyak lah deknyo. Nyo ndak usah digawek, dibian se. Ko cigak sorang se, ka mano problem sakik aja. Kalau Semen Padang ini bertanding, saya tinggalkanlah semua pekerjaan saya gitu demi Semen Padang kan. Saya kan pendukung setia Semen Padang aslinya. Secara saya orang Minang gitu kan. Mama saya sukunya Caniago, bapak saya sukunya Jambak. Indak talok Iding manjomblo mode ko lai doh. Aden iyo lo ko barang lah bara lamo ko. Ah, ndak mode tu doh, Pak, cakak ladiang sakali mati wak. Sama si Mar kan makan sate di simpang Pasar Taranak. Ya agak lain gacar-gacar gimana kuahnya kan. Ha. Ni kok kenapa bon paluah tukang panjek, bonnya ni Mar kata Ides kan. Tapi karena cangap Ides makan aja. Eh, nak tahunya tu lah. Langsung dipiuhnya lanciritnya rasanya langsung mencuru, cok air aja. Woi, den kecek ka kau yo. Kau urang Minang kan? Ah, kau urang Minang atau ndak ko? Malu den sabagai mamak rumah dek kau ko mah. Baa ko malu yo, den jaleh ka kau yo. Den jaleh ka kau ah, dangan lah. Ah, dangan dek talingo pakak kau tu yo. Jangan, jangan yo. Kau urang Minang kecek kau. Baa kau ndak pakai jilbab kau, setan. Baa ndak kau pakai jilbab kau? Ketika calon bini orang rumah saya menyuruh saya pergi ke rumahnya dulu kan, maklum lah wanita itu kan untuk menemui orang tuanya gitu, bersilaturahmi namanya lah gitu. Ah, pergi, saya beranikan diri. Sebenarnya saya takut itu, gemang juga saya kan. Ah, pergi saya ke rumah, pertama-tama saya ketok pintu. Tok, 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 bunyi suara pintu kan. Ah, saya bilang, "Assalamualaikum," tu saya kan. Dijawabnya sama orang yang dalam itu, "Waalaikumsalam," katanya. Ah, mama orang rumah saya kan, "Ada apa ya? Siapa ya?" katanya kan. "Ini Hen, Bu, teman dekatnya anak Ibu," kata saya kan. "Bolehkah izinkan diri saya untuk masuk dalam rumah Ibu agak sebentar?" saya kan. "Ya, ndak apa-apa, silakan masuk, Hen," katanya. "Silakan duduk, mau minum kopi." Indak ado carito baliak lai doh. Alah, mah. Basakik ati abang tu mintak baliak lai tu, main-main namo model tu tu, mah. Iko indak Pertamina ko doh. Singgah sabanta tu pai lo liak, indak bisa doh. Iko hati. Anak zaman kini ko makin lamo makin ingak nampak dek etek, ndak mau cadiak lah. Jatah umua ka bakurang nyo, barayuan lo tu. Selamat ulang tahun ya. Sehat selalu, panjang umur. Eh, koncek sawah dek kau, basyukur lah kau, lah ka mati kau tu, lah tu mah bagadang ati kau, paturiak lah setan. Pada suatu ketika kan, orang tua saya bertanya sama saya kan, "Hen, bawalah menantu ke rumah lagi, Hen," katanya kan. Bingung juga saya mau jawab apa kan. Siapa pula yang mau saya bawa ke rumah? Anyo diko dah, Hen, ah. Kalau awak basaba mah dah, Hen, anyo jodoh tu basobok se mah. Picayo se lah gitu. Ah, udah berapa lama ini? Udah belangau kayak gini saya, sabar juga dah kamu lagi. Ondeh mandi, ari ujan labek lo, abak lo caruih ko. Adiak-adiak tolong danga Uda ngecek yo, Uda kakak partamo ko mah. Ah, tolong bangkik kain di balakang rumah. Pai baduo Rizky Iqbal capek. Beko basah lo ko berang lo amak kawa lo, capek. Mul. Ang tolong Uda ciek. Ah, kalau roda tajamua aman warna merah di balakang. Ah, beko ndak lo masiak ko, payah lo Uda dek kan. Ti batanak ko, lapa paruik den ko mah, ha. Mati karancak se ko, ko mah. Oh. Ha. Teh talua ciek. Jan dipikian juo inyo lai, pai baliak lah, capek lah. Tapi den takana juo jo inyo, Mon, ah. Ah, ko ado alat untuak ang cocok ko, ah. Lapiak untuak move on. Baa caro gunoannyo ko, Doraemon? Serius ko, Doraemon? Ah, lalu ang siko ko manyalungkuik ang, capek lah. Iyolah, Doraemon ko lai. Ha, ko lah. Ah, lah lupo nyo ndak?